To je záležalo, ty nejsi do internetu nutí, že? Nejsi do internetu nutí, že, aber schon. Ey, das ist ja komisch tatsächlich. Also, Ich hasse Bettgeh, voll schwarz im Kai, es hieß Kai. Löse das jetzt. Ich finde nicht so schön. Romy saß mit seiner Milli, hat den verpackt. So. Na mestskom svite, kde neon svieti. Noc je mladá, tak spievaj s nami. Tóny blízkajú, zvuky vietor nesie. Tóny blízkajú, srbský ľud sú prúšetia. Tóny blízkajú, zvuky vietor nesie. Tóny blízkajú, srbský ľud zaskemši, že blízkajú, srbský ľud sa prúšetia.
šestovka za naše serbske mužstvo je nimo. Oni sú so... A maja ložta tutun ru, oni tko tak rec prinu ru na džensišim dňu za retoromančanko. Naša holci netko po takým 5-4 menšinou jac v košťach. A čo oni? Retoromančanky sa tiež předpolu prašili, ač bychu oni mohli tuto turnier nic 45 menšinou na ručinč, ale 30 menšinou bychu ono rade celi. To pak je so od organizátorov odpokazalo, tuž zvosta turnier dále při 45 menšinách na ru. Retoromančanky menujúce nie sú tak veľa rajarkov a mejachu dla toho strach, že nebudú môcť dosahať. Sú spýtali to ešte tak rec ze studiky prostvu, ale je so odpokazala. Ta druhá hra tuto turniera vo 5. miestno Hornia Šleska přečivo Ladinčankam, so je to runia nerozsudne skončiła 1-1. Najprv dere za naše serbske holce. Tak jest netko 4 mužstva z 1 dybkom. A retoromančanky iš 0 dybki, ako iš žádnou hru nemejachu. To pak so bude netko zmenić. Z jednym dobelčom dženca tu ve tutej hre by naše mužstvo bylo 4 dybki. To by było jara dere vo tutum boji vo 5. miestno. Hľadáme raz netko tež nowy súdnik a nowy asystentaj na rajnišću. Súdnik všetko kontroluje a zavíza netko te druhé 45 menšiny, druhá skupinská hra za serbske žony. Čo ešte vidieť, ve škiče je všetko tak vostavo. Tam 3-4 samsni, kaž pred prinire tež. Teja kuncec, tu raz započína ve centrume romadže zes Sofie Mateškec. Na bokomaj samsne Stella Pilcec na pravém boku a Paula Zimolic na ľavém boku. A v nadbihu je so trošku nešto zmenivo. Tam wosta Lawina Frenzlec a z nej romadže v nadbihu raje nitko Lieršec. Ište žádnou uniju myła neke, ale to neke je prine menšinky v tutom turniere sú, v tutej Europiadže za Johannu Lieršec romadže, kaž prajne v nadbihe nitko zes Lawinu Frenzlec. A tež v rotach je Peter Bimak jednu zminučinu, tam neraje Vanessa Pešlec, ale tuto runetko stejí Ksenia Koborec mez Žeržomaj. Ona je všako tež ižo v prinerie, přečivo južnej šlesvigskej Žeržava, tam pak bohužel dobyše 6 kruč zásobu do Saka přimnič. Je jara krute start do tuto turniera za ňu byl. Potom při onej dviri je netko Vanessa Pešlec Žeržava a netko zaso dalsza szansa za Kseniu Koborec. A tež zamojiči serbsko-žonsko mužstva bychu po tutej prinere trošku nespokojom, tež s úsledkom. Chcechú na kúže pat ráde te cilipky sobu zač, ale hajka šprajne, šišu tu nru vidžal. Je jasne pytnú za tam popravom tene 0-0 byše celé zasłužené. Severna Šlesvigska mi ešte oprodže, haj, to ešte jac dobrých možností, ač naši rajarky. Oni sú so husto do 16 durich hrali, ale potom nemajú pře veľa dobrých cilbov na rota.
to meachu Severna Šlesvicka tu nieno, abo tam jac. Dla toho môže s dybkom poprom jacać. Spokojom być. A kaž prajne, hej, to je tež tu ne modus. 45 menšinov to nie je veľa. Tam so budú lidma rota celať, kaž prajne, tam nie je tež už 1-1. Tež nie sú bojka veľa rota. Radame raz retro mančanky netko. Tež so trošku polepšili, porno poslednej Europiádže od mústva sem mode mústvo a tiež technice CDDR nastajene, to bude tiež jeden duel, kiž je vyrovnaný na každý pad. Netko Paula Simulic tam je na ľavém křídlu posvaná. Môže ona tu flanku šineš? Nie, ona tam so s čivom odtvočí. Škoda. Tiež hľadáme raz, až bude Johanna Veselica v nadpiju netko falovač, abo až bude to Johanna Lieršec rune tak dere činič. Bul nebe von, súdnik prajú dále, že? Netko, Stella Pilsec. Sama narota spyta. Škoda, dobrá možnosť. Je tam tu išto reo, ale okolo tých przeciwników. A tiež tu netko, asi bul vudo była. Štude centrume, tam je Lavinia celé sobotna była, ale bože, ten bul nie, tam im přišel Johanna Lieršec netko tam dále vojuje. Hulki, čiš netko, Lavinia, aha, potom ta přirovka Lavinia dále při bulu, je tam 5 metrským rume od przeciwnika. Johanna Lieršec, Šveco ještě při bulu. A keď netko je tu bul von, ze 16 to by ešte nekena dobrá možnosť tam za Stelu Pilce cez 10 metrov na rota, ale direktne na rotoku. Tak se ona mohla ze snovu bul. Netko nedom čiš od tretieho mančaku tam na Lauru Hanušec. A moda rotorka Ksenia Koborec dostá pokývy od nazunity rotorky, ex-rotorky, tak rec rotorovej trenerky Jadwigi Richterovej. Ona je Kseniu ešte v polčasu tu, abo přestavce rune štopliva, trošku ju s bulomi zaceliva. A keď by netko retoro mančaky s pospytom, ale znova suverénne Ulrika Lobečina. Aj, netko. Stella Pilsec mistno v centrume. Dže je Lavinia Frenzlec, môže ona je přirať. Môže, ale nedokładne přiraje. Thea Kuncec. Ona má jednu dosť dobrú cilbu. Netko, Thea Kuncec. Spytaj no! Ale to dá 2 metra přes rota, ale dobrý pospyt. To je tiež jedna dobrá broň. Podľa srbského mústva Thea Kuncec máme ze 16 metrov, 20 metrov raz dáč na rota sypnič.
Aha. Trošku hubinči odkop tu. Lawina Frenzlec. Wutwari Čiš, nitko na zakitovorku, ale oni se to dere vuraja. A netko v tuterie ma netko Ladičanki svobodne. Oni se netko tu našeru obladaja a na tamnem polu vuraje so ramez Severne Šlesvigskeje a Hornije Šleskeje. A sudnik widzi różk. Przy tutym pospycie od Retro-Romančanku jedu přirawku tam do oście racz, ale tam od naszych popram nicht przy bylu nebe. Też nasze rajoki so dziweja, czy ładnie tylko różk dała. Ale to nie tylko nie wiem, że sudnik tam widział, ale też asystent nie tam niczo przeciwko temu miał, dlatego nie tylko flanka, różk do centrum ma tam. Ich unikoci od Retro-Romančanku swobodne, ale ne możachu tu ból dość dere do rotu wujczkować, ale dalej jeszcze ból. Przy Retro-Romančankach, jeśli nitko tam ma sem ból suaja. A nitko w prynnych męczynach tutaj drugie rypczynczyki pryni wumieny. Ola Simulec, haj one tu cyło prynoruj, że bejawa tu na lewym skrzydle za nią nowa na rajniszczu Lena Andrikec. Ona nitko dże na prawy bok, a Stella Pilcec nitko durch tu na lewy bok. Stella Pilcec nitko tu. Nidom, doji ból na Lawinu Frenzlec tutaj pak nie jest Stelu słyszała wołać. A tu już nie jest zadość startowała. Aj, ból je jeszcze nucka. Nitko možnosť, tam je za Johannu Lieršec, ale ona bu przebieżana od Retro-Romančanky a tu już nie moja ból do 4 dobieżeć. Ale dalszy ruszk nitko za Retro-Romančanko. To je nitko čišova faza od rajoków w violetnych trikoach, jo. Te poslednej pomenčine su oni huščišo przy bólu, maja lepsze přirawki i trošku jas kontrole. A to su też nasi fanowie pytnili, oni jeszcze raz te posledne cicy menšine wszystko daja. A to bych te prynne rota nitko za Retro-Romančanku przez tu różkiś je przez całą 16 leciał. Hacz na dołu żercz, a mnie potem jena cyle sama stała. A gdyby się ból jenoś jeszcze do krótko kuta sunąć. Ale szkoda. Tam je nitko nicht tu na bulšu, tu flanku nie nicht tu spytał von wyczkować. Ksena Koporec nie tam na ból hore przyszła.
Ale tyś nie jest żaden faul ani co dawał? To se Sudnik wczoraj spraszał. Tyś się myślał, że te rota cylu je Sudnik to jeszcze nie cyle widział, a nitko se pokazało, że byście to te číslo 8 od retro mančanku, kiż je tutaj 1-0 cyliło. Nitko dobił za jad przyjść. Nitko dobił cyle wiele od naszych serbskich holców przyjść. Oni dobią znajmniejsza. Jene dysznic dwie rocze cylić. Aj, dobra, dwojna przyroka su spytali, ale nieuspieszna. Nitko. Tam byście jeden faul, nitko. Przeciwko Vivian Fischerec. Ona jakaś upada trzeba na każdy pad pomoc. Jest to przy noze zraniła. Ale to je bóle boli, jakaś upada. Asi nemusí započít to za ňu dále. Asi musí to... Aj, tyž nitko tam či zamlují, či pokazaja, ona dobí se vumenič, tam činí so, kaž upadá Johana Veselic hotová. Aj, ona tež von hinka. Je to Romače Prasnova, prede při tym pospěče otvobarania bula ze przeciwniku. A so przy tym przy prawej noze zraniła. A nu tam też pomoc zostanie od lekarki zamówita za serbskie żeńskie mustwo Maria Škodžina. Ona je nitko tam przy rajnišću, przy linii lekuje. A kaž praje nitko Vumena, Vanessa, Vivian Fischerec-Zille a Johanna Veselic hore na rajnišćo. Tuta też nudom wolny kop přeuza. Tutum przyjdzie do 16 na Lawinu Frenzlec. A nitko Lalačkak holce so przestaja. Kaž upada ponže nitko Lena Andrikec dozady na pozycję od Vivian Fischerec na prawu wonkonu škitarku. A Johanna Veselic hraje nitko na prawym krzydle. Pana Ljošec. Ofensivne doby nitko Jace Přič. To doby nitko tut ofensivne talent tam ze Stedo Pilsec, Lawinu Frenzlec a tež Johanu Veselic Lippe Vužič. Der total beschissen eingestellt. Wieso? Ach du Kacke. Na hej, no vielleicht gut wissen, čem. A nitko raz Buks Minic na Johanu Veselic. Nitko pak štuta bul zubi. Scheiße, to teda myslel. Reset ja nachher Jace mieć variabel. A přeco ještě převele takých dlouhých bulů. Stela Pilce zbyše tu v Nimorie.
Serbskie żony se nakon se netko Češo činia hače. Češ ofenzivu nastupa. Netko trošku zadživani šice byli, kaž upada tam sú netko faul widział, a voľný kop dáva za retromančankou. A tuto so netko tak uvije, že je tam najmo jedna sama ve 16. Pospit a Ksena Koborec. Píše tam parátna mes Žeržo Maj a môže tuto boli ešte na rožk otvor baráč. Kečbu. A tu ten rožk. Píše polce iže vonka. A to ešte 1-0. Píše šako přes jeden rožk. Netko bychu te žone od retromančanku lipe začinene, tak se nemôžachu slobodne na vúčku přinč. A ty šlipe zastajene. A dobi otrač. A netko dobi bul a konto přes retromančanky. Ale Ksena Koborec je tam zase Dere koncentrovaná. Bul kruče drži a dále raj na Vianney Paškec. Dere čuva stajne od Johane Veselic. Tuta pospet teraz od Daloka a na dlouhou žerč. Dobry pospyt to byše od Johane. Cesnika Kaj 25 metrów. A znova bul pola Johane Veselic tam na prvom kšidle, ale ona so zaběží do přečivníky. Lawina Frenzlec sama przed rotami, ale rotoka by jeszcze prede nie przybulu. Ale to wyszło na tylko troszkę przekapena, że ten ból naraz takie duży przyszło na nią. Když byl tam Vianney Paškec, ona rejuje přes jacore rajoky, ale potom ta přiroka nie přišla. Aj, trošku zmylknike byl.
Jeszcze 20 menšino časa. Za serbske musto tu jedna rota, abo dve roče celič. Najprv raz pospět zase přes Retro Mančanky. Bul pak je ještě horce si myslu, hej. Bul z postavy Rajništu, Lena Andrikec tam dere zakituje. Peter Bemak nima tam wonka ničo jace, štož by mu ofenzívne ještě přinesť. Je to neke jenice ještě nadběrovka Marta Handrikec, ona by mohla ještě stano přinč. Jako dalša ofenzívna pomoc. Ale potom sú to tamne rajorky zväčšo džela defenzívne rajorky. Netko, Sofie Matoškec dáme dobre bul do centruma na Laviniu Frenzlec, tapak bul místne stela, Pilcec v odsade přinče. A Nimora, jenož dere. Netko prina vumena pola Retro Mančanku. Rajorka z čisom C. Opušti Rajništo a potom přinže za jedna nova rajorka na polo. Via näher Baschke zu des wolnym kopom. A škoda, aj tu ta flanka je potom ještě so také narota hybneva. Ale je na vonku ne sak šva, žaden problem za rotorku. Aj, netko, stano pospět zase za Theo Kuncec. Z Livinou tun raz. Aj, škoda, hej, to nie je silna noha, liva noha nie je silna noha, ale za to pa to jen dobry pospět byl. A to by še faul od Laura Hanušec tam. Jenož to čiva šva a Rajorku predstorčiva, netko voľný kop za Retro Mančanky. A to by še netko małki zmyk od Ksene Koborec tam je tu ta přirovka na Lenu Andrikec. Tam ona tu przeciwnicu nie widziała. A zaso jeden faul. Netko od Johane Veselic, a dobra pozycja za wolny kop za Retro Mančanky. 20 metrów przed rotami od Ksenia Koborec.
Kobret sebi tu Muriu stajva. A potom pak přinže tajka. Hej, taki niski pospyt. Rota misny. Vianea Paškec v obchodže technice jara nerečine na rune. Netko Stella Pilce sromaže Slavinu Frenzlec, ale špitarka kapitanka Retro Mančanko byšte před Lavinu Pšibulu. Jeszcze nekak byle kodzinki. Serbskie musto dobi netko jacem činč. Ofensivne dobi netko jacem činč. Na kojže pad znano přestajeć. Wiem, że Petr Bemak jeszcze do plana ma. Zade trošku očinić. A netko Retro Mančanki, netko přes pravé křídlo. A znova Nimora od Lavine Frenzlec. Tu relativne blisko při střední linii. A druhá vumena pala Retro Mančanko. Rajoka se čistom sydom opuští rajnišťo. Netko designuje na nová Rajoka na polu. A to je netko asistent Tina Kvižovač. Šice druze tu na rajnišću, a je zamet za Retro Mančanku postahil. Netko Lavina Frenzlec tam sama. Stella Pilce čište przykład takie pomoci. Sibul dere sobu za. Štuje tam ve 16 od našich rajokov. Tam nič ne byše, a tu už bohužel jenož jeden vodkop vyskočí za Retro Mančanky. Hajka jeszcze wiero takie jojo hoka. Co netko da se dyščuje. Sunco a dyščika paralelne jene podruji.
Netko dere. Przez celu Pilsec netko na lewym boku tu. Bohužel pak ból zubiła. W ofensywie. To są jeszcze 10 meczów raczej. Ona dobi się nešto starčnike. Jedna rota z najmniejsza. Jasne, to też pytne, że mają tu też to rajki jeszcze te 45 meczów do toho w koszach. To jest pytne, te retromanczaki są czerstwisze. Jeszcze jac biegają. Spyszniejsze naszych rajków nabieża. Ale hej, tak to jest, nezłożone w tym turnierze. Że się to tak ulosuje, potem to tak jest. A netko raz boks vynič. Joanna Veselic bude tam široko iść. A netko dobia zacząć, dobia hore iść. A jeden zamiet netko si byli. Netko najlepszym parze się ofensywnie so do podkasunć. Też widzimy tu wszystkie 10 rajorki steja w połowce od retromanczanku. To netko nie jest inaczej. Lubi tych netko zastajć. So oni zade nemža rać, so oni zade sa jeden zmylk činia. A tu te zmylki potom užívať. Aj, Stella Pilsec jeszcze raz, a jasne faul wodzade. Jest to tam jedna Nutsunowa do Pilsec Stelle, a dobra pozycja za jeden wolny kop. Teja Kunce se pospytom na rota. Snadne mimo roto. A ja netko doba so te bule spyšne hulvać. Każda minuta liczy. Tam netko serbskie fenojo tam zade rotu te bule spyšne te rota co od retromančanku daja. So ne by ona mogła tam na czas rać. A Petr Biemak jeszcze raz wszystkich rajków do predka honi za nadpiewować. Przy natware molić retromančanku. Hej, a tu kajś nikke k zmylkam nučić. Stella Pilsec puta zase na rota, ale aj lohki bul za rotoku. A netko jeszcze raz dobra przyroka tam do szpicki, ale via näher Paszkec Kečbovaše a zamiet jeszcze raz dola za retromančankou tam blisko 13-16.
Ale to dżęca cyle nie dosa od naszych serbskich holców a żonów. Szczerze oni tu na trawniku pokazaja. Po tym 2-1 dobyczu przeciwko Ladničankam bychu te oczekiwania wyzo też to troszkę wyższe. A z toho wukaczego dżęca też potem te przesłapienie czym większe. Ale jeszcze raz nie tylko pospyt Stella Pilsec tam. A narota! Nie, podľa rotu Ksenia Koborec żaden strach. Wodkop. 4-5 menšinov jeszcze. Also für Matuszkiewicz zase bohužel Bull zubiła tam w centrumie. A ja, to by jeszcze raz jeden łopaczy pas od Reda Romančanki, nitko. Davina Frenzlec przez centrum. Gdzie ona odtraje? Komu ona odtraje? Aj, Joanni Lierschitz, aber respektive Steady Pilsec. Stella nitko we 16 z pospytom. A zase na żercz. Jeszcze tam dała troszkę won tłoczyć. Do prawego boka, a potem nie ten ból moja cyle ja cwoko dostanć, a jenoś na wonkonu żercz. Cyliwa. Szkoda. Tylko jeszcze raz zada natvarić. Przez Ulrike Lobedžinu, a ona zawija Neu Paškec sobu. Vianea čini te metre. Posledná menšina, netko regulárneho časa je so zahiva. Te holce dobiaš mu nešto činče, dobiaš mu ofenzivu. Aj, ale ten naprzeciwny so stane jeszcze raz nadbił od Reda Romančankou. Len Andrikec tu pól odbieži a všetké musí še moc zrábať do predka. Tam je tylko bože, Lena tu ból zubiła. Reda Romančanki dalej w ofensywie. Przeco jeszcze ból. A pospyt narota Ksenia Koborec tu ból ma. A nie tylko dobi spieszne idź. On nie dobi spieszne idź. Kaž upada je Ksenia Koborec tu ból dzierżawa, ale ból je potom šel von z pola. Tak to reka Rušk za Reda Romančankou. Keďžbu! A je tyž tuta celba píše nečistá, nedokladná. Kak da sudnik jeszcze rač. Regularny czas je dawno nimo jedna menšina nakładansko czasa z obejži. A jeszcze taki małki techniczny zmyk od Kobort Ksenie przy odkopie. Tu nie tylko Lena Andrikec przeuza. A tu ból przyjdzie durch, netko nie dom dalej dui ból na Lavinu Frenzlec. Ona czale do 16 minut. Pój! Ja! No ladaj! Klasy! Lavinia Frenzlec! Jara Delečinova! To ona zamože sama takie akcje do końca. Do to przynieść.
Sej rotoku vula dała, sama do 60 biežała. A lot cymny zakończyła. 1-1, 7 sztocna męcina, ale to by się nie tylko jac haczuskie. Mój Boże, Łotkop Lena Andrikec bóle nikak przyszło przez centrum k tej kuncec, a ona potom z tym długim bólom Lawinu Frenslec napuć posłała. To jest taka samotna akcja od Frenslec Lawinie. Je czwarte rota iżo. Z tym tylko wszystkie 4 rota za serbskie żonskie mnóstwo. Lawinia Frenslec cyliwa, a to bych u zamyslu sobą jeden z tych najważniejszych rotów jej kariery. Serbskie mnóstwo je dalej żyło. Nie tylko całkowicie 2 dybka na koncie, wszystko jeszcze nucka. A dalej, der kuncec, szkoda. Jak to sudnikiše čas za nekaj znowu 8 sztocna męcina bieži. Tylko przyczyną poprom nie dało k przetornieniu. A każda prawie nitko wun wotfizda zbożo za serbskie mnóstwo, tak może to prawić. Ofensywne długo mało czynili, a Bołdżakanu mają oni Lawinu Frenslec w swojskich jadach. Jeszcze dżęca zase tutun ru dere wukowasze. To ma Peter Bemak ze swoim teamom jeszcze troszkę dzieła za jutrzejsze dwie. Najpierw teraz te weselo wulke, szako ma serbskie mnóstwo w tym turnierze w 5. miejscu 2 dybkaj. To może na końcu w obchodzie jara ważne być. Serbskie żony najpierw teraz swecza, nitko se myślą ze naszymi fanami tu namysne. Przed sobą wszyscy napuć podać do Nübel, tam gdzieś dżęca nasze muże raja. Oni każ prawie mają turnier w 9. miejscu. 9 do 12, tam są po nich muži w raje. Dżęca a juce. Nitko najpierw teraz ta analiza sił jest se myślę w kabini pola żonu przez Petra Bemaka. To może oni lepiej czynić, na czym je klacało, ale ofensywnie jest cele jasne ta koncentracja do ofensywu. Tam ten fokus, tu nie falował dżęca. Tam bychu oni przesłabi, nic strasznie dość. Ale hej, je nitko wyle dere bieżało. Serbskie mnóstwo przyjdzie nitko k fanam, romadze tutaj 2 dybkaj switchić. Też janszalskie garce to są, a zapiskaja. Wyzo są retro manczaki netko troszkę zrzuceni. Te dybki to by byli za nich jeden wuriadny start do tego małego turniera. Ale Lawina Frenslec my jeszcze nie przeciwko temu. We, 7 sztocce męciny. To ryka to by się upadł potem. Też ta posledna akcja możemy prawić. Też Vivian Fischerec je podla ona hinka przez rajnišćo. Jest też jasne zrzucena, jak my widzimy. Jak so jedzie, to będziemy potem też nudom raz analizować, a jeszcze so wupraszować. Ale nasze holce switcha z naszymi fanami, a też wodmy to nitko od tuto rajnišća byše. Ja se nitko podam do Nübel, tam nasze muže czekają. A oni mają potem też zakop, dżęca raja przeciwko Armenia. Takie mnóstwo z armeńskie. Nadamy raz, jak tutaj ra będzie. A co potem, możemy.
komická Europeáda. La, la, la. Lipskovský dobra kniežina hľadá, kopaňca nás zvesela, bala, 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 tak spieva. Bala, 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 Užica, bale nohy deva. La, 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 la. Oh, oh, ah, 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 ah. Ter Serbia stąd za